Thank you for telling us that Kirana Hill houses some nuclear installation. We did not know about it. Okay. And we've not hit Kirana Hills, whatever is there. Okay. I did not brief in my briefing yesterday. Kardom don malitum sinona mat sodak birta bangela heno je India lapen Pakistan atum ron ki thuralong kupia posi Amerika atum cheyok dunlut kupia posi Donald Trump cheyok dunlut le men amat pang samri ladak ang krak so pen birta kelong dun teng plotang te phere me meason plangji dok an lo posipu lapen plang da plang hoy an lo posipu si kupia son no ka phere me ke plotang te pinang an ilitum lang namlo news lang namlo pang te theglong chi je haladak Nur Khan airbase along India hian pen BrahMos missile ke lo hut ka attack ahut halabang so ka attack along kang bo ahut je haladak nuclear weapons ki bi do posipu nuclear weapons ki bi along phopon etlo posipu haladak nuclear weapons phopon etlo la pena gas tame leak etlo posipu lasela bang so alam US atum arjulong lokpen je confirm lo je India tum ka attack along nuclear bomb ropon chatlo alam karju longpen mase je Donald Trump bang pupu party phanta hang laplo lapen ke nuclear war ke doje phan ke ning hang hede posi ke pang sam doje phan bor ilo posipu lapen ke hala bang so alam arjulong lokpen amat je penang ana tuma phan toilo posipu je haladak ke palang nam je phan ke palang nam chari je phan athego people ma prodang te Pakistan men pressure pipik lo posipu Donald Trump han athe nuclear bomb ro etlo nuclear bomb ro chet posa berta long lo tase jong sila pulo plotang te nitum sitami India phan nuclear bomb lopo pula bang so pressure Donald Trump han ki pi ahir gang tang sukali pusang krak so pen berta lo labang so pena joksi je don latumang bong ke nuclear war checheng dutpo je nuclear bomb che pangjar dutpo pokama tha pen amasi Donald Trump bang tong se kot pen lapu lahin party phan sitami hang lo posipu lapen labang so lam arjulong lok labang so lam penidet pensi baca chingwai lo men amasi labang soron ington kok lo men amasi ceasefire bang ke deng lo lapen alam ta mathada me ili tum kaddo ka westa me kupio posi men le ceasefire ke deng lo je USA tum sitame USA vice president je diwan spens tame pula cheyok dum de pu lapen ke pu India pen sitame kache song ke siksu kal lang athe Pakistan men ko ania drone pharu ke thom nang lo erlo tangte alar ke hui nang ya polang le men kupio posi ington kok lo la ke alam bang ke nuclear bomb alam bang julo athe hola dak Nur Khan airbase along si hadak si nuclear bomb ki bi pusipu Pakistan atum se hala bang so dim along ke Nur Khan airbase along BrahMos rocket ke lo si hala dak kang bob si ropon pok lo pusipu apen leakage sitame dolo pusipu la si tong se kot pen je Amerika tum haladak toy lo pusipu ka pacari kelang pacari dam ye phan lapen ke pacek dam ye pates dam je phan lapen lanchot tagalilang dak pinang anatum kacerap nun yang dulu pusipu Egypt atum han sitame toy lo pusipu pinang an boron pangrumon se haladak ke palodam athe boron yong se paklodam lo plodang te nuclear radiation am bang ke control lo alam asila bang so alam mena jok si rona bang ke men amat ington kok lo pose angkrak so ben birta gelong pon lapen ke labang so alam ke hala DGMO ke ko piloma plotang te top officer army officer atum navy punon air force punon latum top atum ake theke thinai nai tum kaching waya hotsi hala bang so hotsi tame press media ke pha hot pinang an reporter tum arju serlam je hadak airbase along ka etega ho nuclear bomb phan ropon chat pu kupuson pen chini lor pen nong khelo ne mate kupuson ne pukar ju pon ho do pen hala bang so thak don no je ar hala ke the tum setame nitum ke chini ne pusipu hala dak nuclear bomb do buke la pen nitum ke lota lolong le pusipu alam mang ke labang so alam mang ke direct bang ke chat min do dak po je nitum nuclear bomb do chini lor se hadak paklo dam po lam mang ke setame alam abang ke karju pon do olo athe reporter tu media tum punon penangan tum paklang pon elo la pen arju pon lo penangan arju pon lo la pen alam setame penangan news along ke theklong ateng blorang te ahok lo punang na lasila bang so alam nuclear anang le rok posi men rona bang ke ington kok lo pusipu kalip lo tang te labang so ron ke ington te lang posi birta bang e longpon asi lan se nilinon mat ke so dak birta bang thanmon chotpo jong sila bang so alam confirm lo apen ahok pe lo potang te nilina le tom phana ko labang so lama puthak video na one people pardon